aphuthak ke bang chopi ni tum na so chehut cheput ang deng along Karbi akhei kosong se kereng nangi ma kosong se inglong so kereng nangi ma so aphuthak isit rap than pachini kan tu ini tum Karbi inglong to kan no tanong da kachini ni dola to het ni di kat news lo si news ta theklong lo alang ni tum hadan ni tum chorore ne alang ni tum pulo citizenship amendment bill aphuthak kachini dok pekla rong so tum da kachini dok pekla la so awareness itu ponai pasalang tum han ang tum rap than pachini lo hasil tum official si hin pentame alang tum halaso atok solo gitu tum pada tum hin bendame hir jumi dolo alang tum anso se ajete pading na Karbi akhei fan anso se than pachini pon busal matan tum chuni ring lo asini tum la so tok solo mate so chehut cheput long nong wenang tum dundo ni tum songja po mate non kilang GMP election kilik chepati tu ji official CPM alang li j.i.kathar sa la pen li tum long aku do chulanang stong dul en seal mate di mahasau non la official CPM ke election campaigner lo alang lisi dak alang li fansil tumar pu pikang der lo alang li hol di mahasau alang li fansi dak ke masil tumar pu pilo alang li men ke Daniel Teron Kado. la sini si sialam anutin social media ke theklong lo tai man munit tum polo social media mobile ke ot anutin ge film kelang fansi anutin tum ke dokok ta tami si social media po harmu bang ke isia kemi munit tum entek pro ta kemi entek te ajat homuta keno ta tumi isia news lang ni theklong isia meeting long ni theklong di fu isia ward commissioner alang li menta ni lipini punang kok alang te not inglong su Karbi munit alang li menta ni ratang no pathan kok ji alang li men ke dhirem tok bi fu di fu ward commissioner lo ward number 7 long ni 9 lo orang harwe party lo BJP party BJP la si hala dak pulo je Congress tum si pini ke citizenship amendment bina kam khe pu kipu hala dak la kam khe pu bangki ningje bangke komalo bongo sena mane bengali pu akhei tum si kiningje lo jongnang kok pol tum jonghainan kok pu la si hala dak bangke kipulo je citizenship ke kam khe ve ke Rahul Gandhi la pota bangke kopane ani hur la to kopane Khan Firuz Khan asan da ho asan me sela tum Hindu Muslim wala me sa tumi hadak ke kewan asan sinil theklong lo Firuz Khan pulote Muslim sinang nang kang berlo asi halada karjudun prong la alul tuma ke fan pin nang be rock nang ke be nang dong sit nang pu sit ateng pin ing long so ke tamane Karbi fan bange pin ge bange teng ne derlo Karbi akhei fan bange pin pateng ne derlo je nitu makhe silang kusi bange halada ke do Karbi don ko pilo ke matha don pini yud long pini BJP choi sing choi krai tu riso jam pun BJP choi sing choi krai tu ko pilo ke matha don ang thin adak bangke ni tum citizenship amendment bill pachun nang ji pusi 200 or 2 lakhs 50 2 crore 50 lakhs amrit si bang ke dak ke wani fansi bang ke pura planning lo nang tum da social media news ta theklong ko as hala so news long pen mang ke nang tum da non bang ke kachirok tok nang ji nang tum da non chikirla nang po nang tum ta ke matha thekat tum lo nil tum ke thek ali nang tum nil tum an par nang tum si ke thek lo kini ke nang tum si college university nang tum si ke charli lo nang tum jong si la son matha dum rong pulote o ekibi tum man kupilo ke man po e prang ni kupilo tum ke man po hala so bang tum matha thek nang ji ili tum ki putar alam kali e me sen along sil tum du nain a quality do Karbi akhei fan reng unji ma reng un hala so a party long dun lo pulote inglong so fan reng un ma reng un ni ma hala so long do asila so aphuthak ke il tum anu tinda ke chirok tok nang sat sa la sila so aphuthak rap than pachin nei manang ge la ke chethan kam da velo binom ke po ana chir ki ding ilitum mekben theklong lor lo je Karbi anglong ke Tripura che plang det po wilitum pu bo la pen as Ohomia dum ta Assam ke Tripura che plang det po wilitum pu bo pini hala bangso anoksa ke theklong di phu ama koma cha dake on Karbi nimso pimaratum bange thom lo ne pilo ne arjab dun prong athik thete alang litum da therak pik lo arukom lo chepek lang hai hedat si seta BJP along ke dun epok do koke pama si hada arjab dun prong lo alang litum kalau tum apok phan galio bata apok phan gali kaning je make bongali tum han ke apok phan gali
akhei apa jadi Karbi itu ka apok apa lapu seta aphu pan ke Karbi itu ningje je ba tribal tu ningje ye titi ne phu da doke pu bange pupe ne phu tar lok dolang ke ne rita hong ni doke pu bange ningje je soma dolang pe mata ne soma dolang ne sumar do bom yelang ne tuma khei doke pu alam ke la tum ningje je seta bang bengali tu ke la son lok sika ningje la pen la pu son lok sika jepang da la so ke pan ningje lo ajak ko mal ke pikir la tum ke la Karbi itu inglong so tum si ami ke thor dun la pu ami ke hoi dun si ke klem ti apok do ko pu pen a jok la pu je apen jersu contract ke long ji bill pe pas pelang pu pen jok bill long le de ji meni pu hemsu long le de ji meni pu alam pen a jok si alang litum la bongali tum phansi me thor dun bom hoi dun bom ti an ke akhei ke virji phansi alang litum klem bom la po la ke therak me la pen pheri me khang yang neli kai da pu bom lo la bang so election ante ilitum inglong asu atum an ihia na tu dolo la pen ihia na tu ke la bongali hindu tu la bongali hindu pen inglong asu atum kache dan aron la bangke constitution na ting pen law ting pen kache dan aron la ke la bang so kache dan aron along ilitum inglong asu an ke ihi do vet nangji la itum kache dan pura itum nopak noke rung kre bangari la ke law pen Time pen, low pen, pulote la election along hello, vote ki pi along hello, la pochi kado beta, nonamat, ni choningri lo la Karbi inlo so tum an apok do koke, ni sakuri do koke, ni council along sakuri ke claim ke, pu ajokra la BJP along dun bom lo te lage, ke ka pi vira tum lo la po alang litum, hala dak pen che udun serak nangi, che oidun plang hangjang nangi pu, inglong so na tu pu si ni li alang litum ban choningri lo. Sila masa aku non teglong lo adivasi. All Assam's Adivasi Student Union dalam tungge pini citizenship aphuthak lang to oppose lang tungge BJP fan gut pinang ne puselang tum ningjelo si bangge akhei ga ching honol tumta akhei ga ching honlo Adivasi akhei tumta chiti neli la to a meeting dun lo alang le tumta amethang a party che selam et lo Adivasi tumta asi ako ningje chunang kok po pas owe kimitum ko sonsi ke mathai hala so citizenship amendment bill a manifesto long lang tum ciparai edlo ciparai era fi pen jong si pini Karbia ariso jang tum BJP long claim bang fo tum dami pini matha sikirla nang ya polo la jong itum sikila rom thek the pulote kewang jiarni tum aphan ki sika phere meme isi ok chung horo sonang mandel san si pini thek long po asela so ke thek long long jong si tum che phalo do thek the nona da tum matha do thek the lang pulote tum ke khevir kok je bang ke der dello kasi laningkan pong si Karbia ke bang ke vir kok thangjang pu sinili ning matha dama san sinili ke odaita imang munta do dam elo je Karbia ke vir lo wa am sinon thek dam long lok lo asila so putha ke pini elang litum Karbi tim Karbi anglong polang tum kachi potum ta je Karbia ke fan alang tum Karbi anglong manifesto long autonomous state siketok do stame central long manifesto long autonomous state dalam ketok te ulutang de rap fan isi kachong 2 years on sinang mander no nasti halal mage rat tum tamang hudunang ne national ke congress no BJP no SSC de civil national identity ko dai englong sok ke fan ke pawir labang ke anu tin daning chibi nangi BJP de civil congress de civil identity ke la ke englong sok fan na to kaita ke pawir non helang eli dom ji than bo Jammu Kashmir ke article 2 370 bosa 35 article 370 35A plus 35A ke bangke pini ke halat bangke ke pavir po scrap po selang to ke manifesto long tak tok da asi manifesto long bangke lang tum tok da je ngasi hala so ke prai long bangke hala prai undap tha tami tum 6 dulom ganang prai memang tum kopai tami so 6 dul tum jong sa ko kepang duk dila pulote ke bang jari bangke itum ta hala sonsi itum tanang mandet dia sonsi teklo kaso putha nang le rap than pachini dak la CAB puante Citizenship Act Amendment Bill 1946 ateng pen 1946 Citizenship Act ateng pen ke dake Hindu takali Hindu puta pupe Christian puta pupe Muslim puta pupe dharmolam pupe kado we 1947 aningkan lan independence ke long ahut India ke do
kedo binong atum anke latung ke citizen pu sigipu dharma alam pu pe seta la non citizenship amendment act la BJP atum ke wan la ke Hindu atum an pu sigipu Hindu atum majority nangji Hindu atum si cho det nangji la so det ke Christian Muslim la pen ke backward tribe atum phan schedule caste atum phan tapi vir det nangji pu si latum kipu la so alam ke latum munusmriti along si ke tok do hala da ke tok do le pirthe ke pu mo phi ke bamun atum si do chot ji pu alam hala da ke tok do hala da pen si la bang so alam ke wan la pochi la ke phere me mi alam ini tum ke da ke dharma alam pu pe ili tum India ke job amuni seta da ke dolong citizen binong lo te pu non la citizenship ke ek ke wana bang ke la ke Bangladesh ke do kuti hini lo ne pile ne Bengali Hindu atom phan kuti hini ra lak phokep atom phan ke dak Assam long si wan ji pulata ange Himanto Biswa Sharma pulo Assam ang bongta la inglong district Karbi Anglong la pen di Mahasau ajo si BFG pusi halatum kipu la si pinita bongali tu alang litum ang tin chepe te phut lo di pu asohora lo amat alang litum chepang room si la citizenship act pe pas vek ngi pu pe pas vek lo te Karbi Anglong kali det po la ke bongo bhumi cheplang alang litum enita bongo bhumi Bengolia long ri pu si alang litum pa che thang tang lo chu 2007 Aru Chiklo, Thro Arni, along litum, Uttor Borbil along, Binapani Higher Secondary School Playground along litum pa tang lo. La si alang litum la lok si claim dia fancy non kabor I. Si selam dak di selam na di fulom pininggelam di selam ni lining dudun kok lo. Je alang litum ke hala dak tumi sia campaign la solam keningje la am ke hansar lang ben keningje hai ke la am keningje hai lo bang ke citizenship amendment ke pasun beg nangji pute. La aphuthak ke hala dak tim Karbi Anglong non kidun alang le ke hai MP ben sipate don alang le horan sing ke kha tame la aphuthak ko pilo kining je don ji alang le CM tuliram rong ha ke ha tame alang ko pilo kining je do aphuthak ke la ke neli abatai ta ku bom lo tule si horan sing be ke thanda ningje hai helo lage alang li phan ke jola to we heta pe klang lo 4.3 along si alang li phan ke kok ning lo alang li phan la pen UPDS atom phanan kokling lo alang li tu akis do bom lo la pen non ta case klang thu kente alang li mobile phone la long ta klang et lo horan sing be akis athima alang li phan la bang so case non ka pe klang ke alang li la election hut kopini ningji dat na pulo inglong so ake me phan ningji dat na pu kapa pheri si hala non mobile phone long ta klang lo ala pen pe klang bom yila alang li ke ningji ha helo alang li ke autonomous state hang helo la pen ke mon long lo te hem su ta Karbi atom phan inglong so tum phan pinangji pu ke ningji ha helo long le ta la tum phan pinangji pu ta ningji ha helo Jones ke ningji nai pote hala ranjon le mari phana sono ron kaningji lo te ang hala ranjon de mari phan le non akai arjonta jail thap thot akam a order dovek po la horan sing be phan la si alang litung ge ningje hai helo lage ningje hai helo por ilitung ke virlo alang li jong si alang li phan jong si papi hai wrong lo te na silula polang li phan ta ne chuning ri lo alang li kupitong karjune Karbi akhe pan kupitong tham pa chili phan ta lam tes tam alang li phan ta pathan por pilo lo ita kupitong pujine Karbi akhe neli than thelo sta be noni tuma sar noni tum dura perlo la si sar phansi chuding ri mate karju kang tung la puhen lo nona hut election mate kilik MP kilik kachipate bonga sena la pen hill stripe mate inglong so la si jong si ili tum Karbi Anglong la pen di Mahasau tasimet ke inglong so tum chok che pen tangka pen joen dun pen bang so pan pahadet BJP phan pahadet mate hala bonga sena laki claim tu phan pahadet lo botang te ilitum phan ke phere me yang thek lo penap aphan ke ilitum jematha thesi pini ke chopen se pajut kokpo ilitum asumar phan ke matha thesi tangte sarneli nali phan karju kang tung nona hut nang di si puloje labang so election mate ki like bonga sena lapen hill stripe kachipate mate challenging pulo tangte ilitum hill stripe tu ilitum me nalong rilong po sonsi kachipa hai ponpo la si
non uwe kimi la pen si Karbi Anglong arat la pen di Mahasau Hamren arat aphanang li ko son pen si kithan pen si hill stripe materi tu makhei ka chipai pon po inglong so hill stripe ilitum Mongolia na akhei sai se aprang si ke ilitum chini nangji ilitum Mongolia na akhei sai se la pen ilitum aprang pen ta korte muti sai se la bang ning donan ko la tum ke ka chebong nang ya kam ve la pen ke illa ke isi democratic country India ke jong hisita ka chok ka theng violence ke avedat nang peaceful means pen si jatta claim nangji la pen bang phan ke lang un e la pokali non ta ilitum Mongolia tum phan ke lang un e po alam kali monta ilitum la aphan ke 6 schedule pen si ilitum phan nang pidat lo ilitum aphan det la ke tribal atum aphan det pusi ilitum Karbi Anglong NC Hills tanang pidat lo la pot si la ke lopen la 6 schedule a lopen la ke bang phan ke lang un e kali la ke ilitum akhei Jum ong e ong apot pivir long ledet nang ji papit helong nang ji pusila bangsa Allah selam pilo ili tuan la posila lo ating pen ili tu manjak kong nang pitang det no pot la ke ili tu ci ot thep nang po la pen ili tu ci ot thep nang po ci ni nang ji la pen la che than pik nang ji la pen bang la tribe atumang bong ke lang selet ledet khangi bang phan lang selet nang ji po bang kali la ke lo pen apot si ili tu methang ka che rai ji phan la ili tu claim rapet nang ji Asalang itum 6 sidulong ke komane phan karplung ikolam be ilitum ki a constitution lake inglong so det pacharinang alang to kilu ke long pen senglok a culture amena do alang to majutang man senglok nimro kom pen alang itum do richo 2002 pasil tama so 6 sidulong pilo asila so 6 sidulong teng ban si ke komane phan karplung ji komanang ke thengi pubang ke dak ke tokte asil itum constitution long ko pima do so teng si tum ke chirai pasil tum ke man asi ke bang jiang ni bang ke YouTube hadane chuning rilo student organization to betan ni chipulo ano 3 phanta to eka port utalo nasi student organization penseng ho kaddo kawetan ho citizenship amendment ke ano 3 oppose back nangji oppose pe pulo tele to mangke Karbi akhei mat inglong so ke pangge to man ke phere me ang thek nang lang lo 2 crore 50 lakhs pulo to mangke 50 lakhs danang bi del dongge Karbi akhei ke do na thai masya gelo dimaklong Ile tu nang gong ta thai lo sa sei lan lo nang ko pini pui ma ki puje ka thai la pahelo la 6 schedule ke litum othip nang ji pulo anga la 6 schedule ka pang duk akam ke claim ke congress tum si claim re non under congress tum si claim re la ohrensing be tu aphan ke kok het ta la ta congress government tu ho si pe ke kok het akam ke claim la pen la 6 schedule la lo silam le de congress atum ari de si Aki onga aningkan ke do la 6 schedule ke koi ilitum autonomous council ta sita alang litum la lota paragraph 2 sa paragraph 7 pen ke claim nang dia pota la congress tum si claim ke la pen la non ka 1959 aningkan long leta bang phan pivaret tamik puta congress tum si ke claim la pot si ilitum Karbi Anglong ke ha Delhi bang la son kapre hala daw bangla ason kapre seta Karbi Anglong la pen Assam la pen North East ana tuke ili tunge la regional party la pen regional party ta regional binong ba amen chot kali la inglong so thompan akampen ka che dana ba la voter list along penta tribal kali dat atu amen ke thanang ji pukaning je hai atu na APHLC atu la pen long lia patah lo tu man pivaret ta thanang ji puta APHLC tu ganing je hayatu la tu man se pe hai hit la regional landingan nangali trading license ata ke than hayatu regional pu amukha pine chikup lut ama chikro achoy chingchoy ling ama national party kam claim wrong atu phan ke la ke pe hai se ta alia velu hala to man sila masa paso 6 dul implement dan per trading license lan tan ni je dan ko liko trading license jong ti ituma inglong osoman ituma Karbi tum jong si amena maintain impu pulo tel tum khada to diso jang ta kereng jawar sai dui bosa Dovit pola ke adema trading license jong si riso ejang atum Karbi riso ejang tum amen pen pulo te bangle la alang li men pen le bang akhei tum le bepar claim sita alang li tum ke bhara ke long dun bom poke kereng awar sai lo kereng awar sai lo ke income dulu ke apa amethang dahla bepar ke claim dun da char li dun bom poke ange alang li amethang bepar che solai thek poke te sialam sar non nang li hin pen pudam
utang list kang than la pen trading license kang than mo nang li yong si hai de ta te la bang so akam nang li claim vek ji masa la pen nang li claim lo utang te karbiang long thang akachi chu ke that ave ma lagi kachi chu ke that ko pe do long le de je phal si la selam lo ka ho kalang lo la da si to ang lo ke la yong si aviation de ahom lo chi chu che tha ji la ke athiman la ke lo ten ka li det po ke non ke ni tum lo ten si selam ji ke te ka chong la lo ke la kasilam le bang si ka chi chu ke that ke do tulan po athiman la ke illegal po ke la ke legal po ke legal la ke tha la trading license ke than pi ad bang si legal po ke la ke than the bang si illegal po ke te nang li ke hai de do tang te claim vek po ke sa la ke claim po sita la apran etum council che right that na la aset council long si than ji ke la yo council che right that nang lang pen MLA ta etum APHLC etum che right nang gila high at nang gila la si tu than pon ke MP phan etum kedam tang MP la soron ke selam no polo council an kudun head alang li ke kachini ne po lo alang li lo ke lo si ke pass po lo seta ba inu na bang doctor lo amalang li tum la lo chini ne de la pen eson bang ke ami thanga ke phan cheng hon o ede hala bang i ko pin ang nang pu dun ko na pu yo ka phere re ke next election rem de na unu ro kom election hai bom chu long bom an ta chok lo yo la son si ma tharong po lo akhei vir det si ta chok election hai bom lo te chok lo pu si ka ma tha atu la ma si alang li tu ke claim thek the det la pen claim hai he det la chini ne der po lo la sik schedule chini ne der po lo kalang lo lata isilam isia ko kining ge kang tung sa ningge tulem der lo citizenship amendment bill alam ke ningje pek lo bang ke ningje dak hai lo je nitung ke citizenship amendment tu ke support po ande tim karbikheilong alang li tuliram long hang sia ma ka hai ta la support tha nitung ke oppose dun ji nitung ke pilong le polang li ningje hai maranang no babang sili tu rap phan pasi ningalang li ka je nitung kroi dun de pu rarang no lang li tum ta right dak chip ki hai nang ji ang lo pote ni tum ta lang li ta karbia ke mateng long so khi ma cheng hon lo rap phan pasi ni hai nang ji oran sing be khai ta lo karbikheilong lo tim karbikheilong lo MLA pen cheng lok MP pen cheng lok la support tha oppose dun hai ma nili ka ma tha ke la tim karbikheilong BJP chot kali Congress tu na ningje je lage CAP cancel nangi pu ningje je da karbikheilong Congress tum ke ningje la tum ningje je non anta ningje je la সেটা ইথিয়ালা কে হিমন্ত কে লিঙ্গে টা স্যার আলালি তুমি আসাম না নিবে হা এখানে হিন্দু বাংলাদেশি বান্ধব তা কার্বিআংলং পানি ভাষা লং সিপি biji pu da ka hok lo ningje dak lo seta tum Congress tum ke oppose dun de la ta ASDC tum da oppose dun de lage non ili tum nat ka oppose dun ke ho itu manat ke troy kre dun ke ASDC tum da nang ni pu pe la himanto biswa sharma ka ningja kam ke chok che pu ningje dun ke ASDC tum ta sil tu ko post alang li fanda tu mang ke pin rem lo alang la song lam kining je pon ke EPSL set bel tu mang ke sodak bel han pin rem pon ji apan ke wang je na tu pin rem bom hilang la sila son mang research ang rum tame non ke wang jer ni bang alang li tu BJP a choi ching choi pen karbia ke fan ko pinda ke mi doi ma Congress long tu tame hala da Congress long do tum ta a choi ching choi pen karbia ke fan pini kisum pen pajok una to war dom ma ave BJP ta ave national party lo mage karbia ke man inglong so ge fan ke pajok de ke na hok ta war di theklong le ko mane theklong ma pu labang sini li anu tin par kan pachini kang tu lalim ke theklong ma sa rata so tum arju tum tami la BJP tum han Congress tum han ASDC tum han arju tami nang tum la CAB ke cancel poma nang tu oppose ji ma pu ningje tami meeting along ke tam ni ningje dak no nang tu pu tami alang li tu pu tami li pu nang ji athema itum edet la pen itu e case ke ring nang ji nasi ki josi nang li ku pini pu helang ma nasi nilisi ki josi ki chuning ri lo ala tok solo ke do ka we nang lang do na phan tamene tum hin pen chuning lo ke wang jiarani tangka la me dan ning jenang kok chuta phelang li phan phunan kori sar tangka we dati ho pu tangka nang ji pul se tangka la mang li sining je dampo nili pini lang li phan li tangka pidam po rong camping dampo tangka pidam po nili suri si pipo komane a party bang suri pho pidet pulote nili phan bot nang pilang ma hala suri pho ba sarang li matha po asi tangka pa nang ke nutin ta matha do nang ni komane nang ke bai pen ni tangka suri pho pen nun det bang ke osumar kai phan cho jorang ni
Solam ba. Sulit forward sulit hiwet kela tumakai damde. Damde. La kami sisi jut kogi. Aso puthak sar. La si la solam mangke ba chethan ulo mauna po bang ta tok lo jona chumi ta tok lo jona chumi ke tok ke la so tangka chu endun varet tiamat itum autonomy power abang ke cepang bobom chu jorbom naga tungke apod naga tungke phakason pu sialang litung e pu son that taxi ante ilitum karbiatum ta la six schedule a power ta chu jordun lo la UPDS atu la pen ASDC atumta MOU along halat alienation of land halat tumta chotok dun si alang litumta chojor dun lo la pen long son tak si 1969 aningkan halabang su congress hut alang litumta paragraph 2 subparagraph 7 along alang litumta a power chojor dun lo la son chojor dun bom pen port ilitum a autonomy power ilitum a sadhin ke combo ong ebom lo la pot la ke ilitum ta hala naga tum lege chipu ason pha atum aphan abara sing arlo thap jom ason na amor ni si ke nang lepo la pot son ka pele le det ya fansi la poisa ka chuhang akam abang ke claim kledet nang ji Nalo. Lasi kijut lo lasi nili kijut si bangai chuning lo lasi son bangai dum claim kledet nang ji lasi hala so ke claim long diso jang tum tame lang dun nang ji komone tangka tipikal men ke bai ka mangenang tum tame khamkhe dun nang ji hok pe ta candidate kimesen candidate ko sons ki pajok ima tangka bel ke bai long ne masenang tum ta student organization tum an hadan ni chuningri ne tum special shehin pen tangka ke papilong le det tangka pen pen de je phan kimesen hi phan etum Karbi long aso identity pen ke pavir je phasil tum bori nang ji ano tin student organization social organization NGO pe chenglo aso puthak selong tum manani chuningri pati krim lo itu PCL sini organizing secretary dalam tum mana chuningri lo alung tu so kam ke baklam long de falang tum tamai bor itu nangji pemane asona kam na kam long kenang litum tame arpudo nili tum dele arpu kali nang tum si arpudo la so bang la so arpu bang nang tum en bek nangji ke mesen phan bang kenang tum ta en bek mai pusini nang tum chuningri lo asinongwe ke aporta dri ko lo lasi pedadap ke la som am litum la am six epin mana tum rat phan pachin nang kok lo asil am ini ga adap ho ajo le adap adap he asil adap lo he Yutsi nilita chuningri kangtung Karbianglong East West na pen di Mahasa Warat doan apanta nonang kelang dun labang so live so long nang kelang dun kote injir especially mate jasim met ke risui jang phan chuningri long nalitum kemesen kandidat phan chowai non paropo pen surisi pen chuyori pini nalitum kiculong pen penap nalitum akisung abang mathai gri jasim met ke pini kidugalar moy prang kering meji phanle klem lona la pen ilituma mesen akan dia chong waira ilituma long rilong pat mesen along rilong pat pachiman lona pusinirhin pen ke chuning ripon lo to pulo lasi pedada ana porang sipidun polang li teron sama panda churo lo la bel tuma sangja po non kimang di candidate pandal am karbikheilong lam ke pon thek pot nili da churo lo lasi lam siletum pini cheput ke to kilo kardong